Kardom kadokave aphan do, puthot neli channel along nanglitum pen puthot chetong long pon ning rong lo. Neli non along vlog selam longle pen lo, alam ke neli sai do amat, neli non ta kam alongsi do, amat non alongso lunch time amat sapso break lo. Amat pini labangso video pen labangso topic keselam along neli lalo. Neliphan mane nangkarju atum do, amat nangkarju mane plus la nelitum rong isi alam. Akola tebok tarai neli chini la jirpo atum, Facebook, Instagram ko neliphan message nangpi-o. Plus neli kadokave neli suri chehang lo neli thekthe. Neli ta nonsi open lang YouTube channel, 3 months bak dolo. Lalo, neli nangthan abang lalo, mane kachini tang atum abang la kachinilo, plus neli non laso video abang ke chinine pen mate ke thekthe pen atum aphan masi neli selam dolo. Isi mobile le-ot te ilitum kadokave sitame, ilitum mobile alongsi use lo pulote ilitum kadokave ta YouTube channel do. Lake ilitum si chinilo. Lapen penang atum ke chinilo. Lapen neli mata chinilo. Lapen sana khas kaprek kaprek atum ta keklem kangtung mate kachini kangtung atum do. Amat klem atum pa thekthedet. Lason abang neliphan penang nangkarju do. YouTube kosonsi keklem ning ma, lapen kosonsi ka-upload ning ma, lapen kopi pisi a-rules do ma YouTube along. Lahai neliphan penang nangkarju atum do. Tame neli ta la-an thek-o pu kali, neli ta la-an experience ave, neli ta bang aphan ason arjupo, neli ta lapusi kechenke ikram. But nanglitum YouTube kam klem-i pulote nanglitum first YouTube account along la athaksi la bonglong chen dui, alang, example neli nangpipo. Lake YouTube lo, pare laso YouTube adim along, dak la bonglong chen dui la nanglitum profile along. La bonglong chen dui, lapu right side nangtu, laso adim along profile picture chibi ning aphrang. Profile picture chibi nangpo, lapen nanglitum video selam pen lahai lapu upload ra ning lapu li, YouTube along rules dopik, step by step neli nangthanpo. First step abang lahelo, nanglitum la profile picture abang la chibivek ning. Lapen ke nangli second step abang ke Google account a-password abang nanglitum chetene ne daning, Google account lapen password. Step 3 abang ke, la nanglitum non video upload po, isi video upload det pen nanglitum la thumbnail kesetji aphan YT Studio nanglitum che-download vek ning lake YouTube aro so, YT Studio download det pen, YT Studio along kopilo nangli account abang verify ning, nangli YouTube account la, mane jongsi nangli jongsi YouTube account verify fe pulote nangli video upload seta mane upload ra jonglo mane na laso video abang public along damle da to. Lasi la public along pedam aphan abang nanglitum la, nanglitum YouTube account abang verify ning. Laso verify aphan abang ke labang asapso arlu lut nangchatpo, mate nanglitum klem nangchatpo, seta la under de, lapen sungse. Nanglitum Chrome browser along damot, Chrome browser along la Google pu ke-search adim along, first YouTube pu search non, YouTube pu search detlo pulote lapu athak along, mobile a-corner along right side nangpu athaksi along la, pu tok borbor kethom dui, ladak click non, ladak desktop pu aside dui, la desktop pu aside along nanglitum click non. Nangpare labang detlo pulote ako dak second step vangthuji. Ladak abang nanglitum search non, how to verify my YouTube account pu non. Nangpare la nangli Google account password nangli chipi non. Nangpare dak masi vangthupo. La-an bihan not ave, der di prapi. La jongsi nanglitum ini ke neli la mobile screen recording si neli pipo pulo mane neli mobile abang space avedet. Amat la screen recording space chopik MB the mati amat chumar longledetlo. Lasi ini pusi nangthan loklok chotpo, amatsi nanglitum la verify detlo pulo tangte la-ansi nanglitum la thumbnail ta set meji. Nanglitum YouTube account si verify fe pulote lake thumbnail set nang. Step 4, step 5 abang lalo. nanglitum YouTube along kam keklem a-rules do. Laso rules abangke lahelo, nanglitum ningkan isi along kopulo, 1K subscriber chepapleng un nang. 1K subscriber plengvek nang lapen a-views abangke 3000 a-views plengvek nang. Mane nangli ko-an ma chepiduk la-anlo, lapen jongsi nangli YouTube kam klemvekji pulote, nangli 1K subscriber chepaplengji aphan nangli la ningkan isi angbong daily nangli vlogs kori un nang, vlogs tame lapen comedy tame, ajat tame, kopima nangli methang content. Lalo main abangke nanglitum content abang, nang methang a-content apot abang le cheselam. Nanglitum bang a-video reaction pipe dano, lapen bang a-content nanglitum ason upload pithok te dano. Nanglitum upload tame, mo nanglitum monetize kelong abang ahisap avedet po. Lapen video abang 3 minutes an plengvek nang, la achichi chatchat lason minute isi hini lason a-video abang nanglitum selam le dano. Athe lahai ta upload long, muthe nanglitum la 1K subscriber pleng-etlo pulo tangte a-views a 3000 a-views plenglo pulote nanglitum isi monetize longji, neli longle la, neli ta nonsi asapso pu apor do aling si neli ta vlogs kori bom. Lasi labangso monetize kelongji aphan abang nanglitum klem pame nang. Lapen views aphan ke nanglitum matha nangne, nanglitum a-content chepame senon, vlogs ma selamji, lapen ke video konon, comedy ajat tame nanglitum lun kelun lok tame, plus a-content, video content abang pame senon, pini peplar phiham phihum video ason klem ret lason abang kemesen aphan try non lapen main alam abangke thumbnail. Thumbnail kosonsi kaselam nang ma labang nanglitum selam pame pensi thumbnail set nang. Neli ta thekthe, thumbnail set thekthe non ta. Ne pu selampo lasonsi upload chot te. Te nangthanlo, thumbnail abang edit pame non la edit apps do non ne. Neli ta lahai ya apps ansi edit lo. Lasi la thumbnail abang selam pamelo pulote thumbnail kaselam ke nangli video theklong lok pen pamanghu hak bone kopilo lo ho, laso video along lang kopilo dopo pujo la-an pamanghu theklo pulo tangte a-views abang nangtum doveklo. Lasi la thumbnail abang nangtum selam pamelo. Lapen le mo pen neli nangthan lalo bang a-content abang lahai reaction pithok lahai abang selam dana. La 1K subscriber kachepaplengji aphan abangke nang sungpik. Itu kam klem sungmo. Apor kaike khali do nang. Lake nanglitum methang che yes thek aling lo. La-an abang neli nangpu kedet ma nangpu ne dat lo. Sitame la nanglitum video kaselam abang le quality pame sana. La lo pulote nanglitum ta uni, mane ilitum along non YouTuber dopik, Karbi Anglong YouTuber ong nailo. Seta mane klem pameme, mane chiklo jonni jonthom ningkan isi ba klem pon ton to, te lasi lason abang klem pe donon, nang jongsi klem pameji pulo tangte nanglitum ali to. Non ilitum abang, hala abang YouTube along, hala dak Arunachal along to, Lensing Doming, laso amonit ta mane vlogs kori, mane vlogs lo hala ta. Seta la ta non helang, seta la penang a-subscriber pleng-etlo. Pi apotlo ma, lang video content me-o, lapen sa koplo thumbnail pini ta set ta me-o. Lasi mane klem pamelo pulo tangte nanglitum ali do. Muthe la 1K subscriber chepaplengji aphan si la nanglitum bor-i nang. 1K subscriber chepaplengji aphan abang sungpik. Lasi la 1K chepaplengji aphan abang nanglitum bor-ipik nang. Un te nangtum daily upload thu un nang. Ba nangtum la-an un-e pu seta weekly along three times an nangtum video upload un nang. La-an video upload lo pulo tangte la-ansi mane nanglitum video abang famous lo. Mane la YouTube along dam seta di mane nanglitum video mane vang un-epo mane la serial ali si mane chiklo jon pen iphong, hithi roi pen iphong, lason upload chot po de mane video abang la-an vang un-epo. Lasi ako vangji a-video abang just ta chethang der po. Lasi neli ta thek-oi, lasi kadokave ta charli seroi nang, chethan seroi nang, si neli laso video selamlo. Lasi kadokave ta. Lasi kadokave sitame YouTube klem sar atum an, angse aphrang le dun-i aphan, chobor-i suroi nang lapen cherap suroi nang lapen neli kethek an ason nangkhang ponbompo lapen neli thekthe ason an abang neliphan ta nangkhang ponbompo, lapu chethan suroi chimum suroi nang. Tangte pini video abang neli la-ansi ingtonpo, kado-an tame kardom.